Kabupaten Malaka, masa jabatan tahun 2024-2029. 1. Petrus Nahak Manek SP, Partai Politik PKB, Daerah Pemilihan Malaka 1. 2. Yosef Briaseran Ama PDOR, Partai Politik PKB, Daerah Pemilihan Malaka 2. 3. Antonius Un, Partai Politik PKB, Daerah Pemilihan Malaka 3. 4. Vincentius Apaula Kehilau AMD, Partai Politik Gerindra, Daerah Pemilihan Malaka 1. 5. Lambertus Bria, Partai Politik Gerindra, Daerah Pemilihan Malaka 2. 6. Franciscus Saverius Taulin Esvil, Siap hadir. Partai Politik Gerindra, Daerah Pemilihan Malaka 3. 7. Pascalis Wandelinus Nahak SIP, Partai Politik PDIP, Daerah Pemilihan Malaka 1. 8. Ignatius Fahid AMD, Partai Politik PDIP, Daerah Pemilihan Malaka 2. 9. Ronaldo Asuri Esos, Partai Politik PDIP, Daerah Pemilihan Malaka 3. 10. Marius Boko, Partai Politik Golkar, Daerah Pemilihan Malaka 1. 11. Maria Fatima Seupkain Esos, Partai Politik Golkar, Daerah Pemilihan Malaka 1. 12. Adrianus Briaseran SH, Hadir. Partai Politik Golkar, Daerah Pemilihan Malaka 2. 13. Maria Francisca Bria SAK, Partai Politik Golkar, Daerah Pemilihan Malaka 2. 14. Petrus Briaseran, Partai Politik Nasdem, Daerah Pemilihan Malaka 1. 15. Anjerius Agustinus Bria SH, Partai Politik Nasdem, Daerah Pemilihan Malaka 2. 16. Theodosia Muid SIP,
Partai Politik Nasdem, Daerah Pemilihan Malaka 3. 17. Januarius Nahak, Partai Politik PAN, Daerah Pemilihan Malaka 1. 18. Donatus Bere SH, Partai Politik PAN, Daerah Pemilihan Malaka 2. 19. Egidius Atok SPD, Hadir. Partai Politik Demokrat, Daerah Pemilihan Malaka 1. 20. Adrianus Juventus Bere, Partai Politik Demokrat, Daerah Pemilihan Malaka 2. 21. Siprianus Kore SPD, Partai Politik Demokrat, Daerah Pemilihan Malaka 3. 22. Willy Broduslau ST, Partai Politik PSI, Daerah Pemilihan Malaka 1. 23. Wolfgang Handrians Bria SE, Partai Politik PSI, Daerah Pemilihan Malaka 2. 24. Maria Deviana R. Seran SSI, Partai Politik PSI, Daerah Pemilihan Malaka 3. 25. Erwin Franciscus Manek, Partai Politik Perindo, Daerah Pemilihan Malaka 2. Penjabat Gubernur Nusa Tenggara Timur, Ayodia GL Talake, tanda tangan cap.